Jadi wah, perjual apa punya juga kata cari kami, pak, kamu itu lima kami nak tinggal di Son, soang ini roro kiriman dari kamu nasi dari Jakarta, soang itu nasi Tangerang, Son kami batu buang sisa dadu biru, makiti kami siapa ribamu turut berduka cita. Dinaw perjulu, opukon melon, purguru opukon melon, dicoba hatta. Tanya apa nih nami tu kamu? Lumui mah dia opari kaburu. Gopar saya tu ni tidak milon, nak nak milon tu beli lena. Alani, yokot do nak tersuati, amai yokon, marana pi do mata kurupat dulu siti penguri betual. Jadi menguru biho, tuan ma menguru biho. Molo kami na mangulu, kita na mangulu, kolak kata do. Alaya ko dapat usot tuat do. Tukso muni be haro rami, pariwam munarok diso. Basi dok boti mahami, dohonong masuk ke dua song koknya lah terkait kami. Jalo tuganda na bas di ako sita ni na mga leon amang parte namin asal kami pangolo-olobi pariwan nabi jadi baik kamu majo musik na partusin.
lau poso Batutu. asador halukang mapatogu-togu lobu adora titi matok patogu-togu horbo nang mahamu sudah paparan ni halaman tahun pari paupo saha matuna maran nini saha matuna maran no Batutu. asa tiyo may nangiringgir bulong na rata-rata hata gabi hata sangap naong ni pasaha niya karaja tuhamuna pasautom matong anggo amat tadi bata Batutu. saha soyu saha maliwak kolena nung sahat di patupahamu marata na nabirang berluwan na turo amat taon saha matupang gabian saha matupang horas Batutu. boloboyan no pangiduan nami nung manotor kami ito uduk marohamu unang gabi masilujat kita
bolon, bona tulang si bolon, bona niari galinggi, tulang robobo sinaga, sudah hula-hula nama hamaran di segian, do sinaga solina hula-hula nama poso, asal-asal tay bertekedor iman na katahon emen lutu dari masa muna Tuhan ini sa kesehatan non sada meditasi hula-hula sudah makatahon emen marludu una alana partikelong lanjut terus asa kami sian bonatura si bolon hula-hula si bolon pemasa tame tu hahadul nami manangkidul nabi tu markas selawan oke itulah Iswa kami do emena marludu di parmoding ni lain nami na perjuangan Tuhata sayang giat ma marludu pakorason marludu panggabean nang hari pasut dihamu di pudian ni lain nang perjuangan di Tuhata sian isian bagason tikyon mulai tema firma koki baul-baul pasalongan firma tol di muna jamu-jamu ma dihamu nang pangomongan batutu Kuilala hami do berzumuna di masa tamutong emena berludu Tuhani yana komuna agia betong ludu babagabean perhorasan nang hamuraun di hami yana komuna asa dohono masolon di dok di tua asa bago mana harto dulu mana beruan oh semahami yana komuna nama jalo emena berludu di masa munai lucu-lucu ma di hamuna hula-hula pergabean Jalaho matokong na mamasu-masu, jalaho matokong na dongdong di tonga-tonga nami di na mangula ada na hobatusi. Suoksongonido pe ale Tuhan Yesus Kristus, si pangano doho si inumon na rade di jolo nami, pasu-pasu mo na le Tuhan makorong gogo ne baru Tuhami ganuk marsasadabe, asa margogo hami di na mangula silon nami terlobi mamuji pasangapo goarmi. Asi maroham di hami sesa dosa nami jaloma ale Tuhan tangiang pangidoan ele-ele namion marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami maulate madiho amin. Naso margota bekamu tu siamun ni bagaso naso margota limanain na limanain bakamu bolu ipat terpakai tulung apa hobasi ade na so pargot ali mana bakamu tu so baru parhobasi di mana na so margota Malalu, alat pabuli manay. Nasa markota, buat kabutusin. Atau buat kamu, atau ayo saya mangan, nasi itu semangat lebih. Aong nani aduda, morupudi, adong nani baimana. Jadi siap kami bonani hasil huton sama naung koi pas-pasuna sialang na tupa mahita raja nami Abu Hanaki Tarumobi mai ali Tuhan di keluarga besar Opung Mika Sidalai Inang Buru Simbolon dari bagasan Arsak Nasida ala nunga dialapo sada ama di tonga-tonga di keluarga Pasupa-supa disaluhut akap inoparni amang Mika Dolio asa di bagasan hagogo on nasida molo pero akasi taunoni mangidu mahani siang serep ni rohanami ali Tuhan todinto di perbadia ini yang maho di bagasan ngolu di akak keluarga dari tadikon damamon asa margogo manasida manaoni Sang songoni ali Tuhan satu kinari neng utaro kami mabangke ni damangon tu inganan pas satu kinoni pasu-pasu maulau nami nahobar tu adat habatahon nami asa di bagasan la siroha mardalan disalhut aka ulau non suang songoni ali Tuhan
nunga upanga kami si panganon dohot si inua sian hamoraon do Tuhan na hujalo hami mahiti sian hasuhutono Lasu-pasu may sama korpon hagogoon na baru may di pamatang namin. Asahipasa mere Tuhan lau manguluti akaw lau nabi sigaru paring. Karlungowi may lau mamuji dohon pasangan pon luar mo na marpulian. Om mali Tuhan dan yang nami. Di bagasan goari anakmu Yesus Kristus pinuji magwar. Asini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dohon holong ni rohani Dewa Ama. Dohon pasauran itu di korbadia iman amandongani hamul saat rodi saliling-iling na. Amin. Jesus, tolong aku salah keliru. Rahmat Yesus menyamona darumu suinaro dan bagi yara udisi. Oh
Yesusi sayo roho Yesus malu kudohoto duriaho dumateho di CU Syasekata, Kecamatan Dolok Masiul, kilometer 13. Jadi di Hamu Hasubuton, kop di CU Syasekata merasa kehilangan di Habororhat ni amata naung Sari Madon. Songon pangidon nami sada marohamuna di Napaborhaton amata naung Sari Madon. Jadi kami pindah pola gudang Mandok Hata. Jadi amaton masuk di tahun 2010 dulu dengan nomor anggota 9.413. Dohdo mengikuti BPJS Ketenagakerjaan lebih kurang sada 1,5 tahun. Jadi songon sosial nasian CU Syasekata manang didokon manison dakesma. Memang sebelumnya ngadganu pita botosa alai di patikianon adong do songon sada pengurangan ingau pasahati natuari tu si Petrus jada sulino ni mau patorang di bana. Jadi mana langsung dia pi gudang sini dakes maon las marohamuna. Adong do totong di son sian turut berduka cita dana sosial sian seluruh anggota manang pengurus di bae do totong di son. Jadi di sope otik manang gudang las marohamuna. Jadi songon nama lengkapi angka syarat-syaratna sian BPJS Ketenagakerjaan adong do diterima hamuan non mulu ngasudi dilengkapi persyaratannya sesuai nang hulian si Petrus secepat nama diurus kartu anggota BPJS KTP dohot na asing surat kematian sencapil sian kepala desa ngadong di sini nahok partu sih. Jadi ima urusamu adong don non keluarin non sekitar 42 juta rupiah. Mau lihat di jadi songoni mah hata sian hami. Jadi dohonom mah songoni dok ne sekalian mah sehari tolu aku doi nuangi roh hata dohot akan narikot sadua dekot garan dasar saya kati. Jadi dihamui nang song ridonang ang giniba oposibika rodo kami dison siap penguata hubungan silai sabungan nadong di kecamatan nakpe ra jong gang do te so jong sude to benare marawat doya satari dan nasiga ala na adong do kita berjumlah lebih kurang 40 kokas lebih kurang. Ada kemungkinan margiti situasi ini zaman COVID ton udah lebih karumat tanai na merasa biar sesuai dehot aturan ni pemerintah nama dok saat totong cegawan peraturan kesehatan di mana setotong pakai masker cuci tangan dohot jangka jarak alai kelihatan kehilangan sahalak amah di bagasan tikion dohon dohami masak mahiu di basirananon alai ngai ditutuhon tuhata jalan hita pe tabaw todoi dan nahita manutuhon manangahape nama sa hita lumubi akasitawon ima parmapon nilai nami nasaremation sama ita hubageben
sama tu para orang saja betul tu kalau hal betul Pinta mama pinta Hasuhuton ison rodo hami imasian huria tetangga patuduhon nadohot dohami turut berduka cita di parmoding ni Opo Corneluson sidahonon nami tuhamuna saluhuna Opo Cornelius Boru haha anggina angka anggina song-songoni di anak konna parmainna Boruna nang helana hatan itu hatta madok di pesalameni pasah ma dalam mutu Jehovah jalha posi ibana asa ibana paturehon molo songon au pribadi inang Opong Cornelius Boru duku bege na dari minggui posi sahi ni Opo Cornelius Dolion bah bohana mani narhak kudo molo hari Senin moding boy mari rebu tutano marpesta hari Sabtu ni narhak kudo alai dan sakap ni Tuhani do naik konsau molo hubereng do inang majahudok kotuho ala burku doho sahali ala yang giku muse sahali tegar doho di parmoding ni Opo Cornelius Dolion jala hubereng di akan gim nang pinoparmo sa luhuna boydo nasida bekerja sama jadi markanya yang mau tutuhaning inang didoknakin pasah dalam tu Jehovah molo tu Jehovah hita marhaporusan sude napojok na derohatai Tegardo banon ni Tuhan basado Tuhani tuhita saluhu na natinopana songonido nang di amunang ang gini Opong Corneluson molo hubereng mulai moding Opong Corneluson hamudo pature-turehon nalaw pe Bapak Nisi Mika Tuduri sehat doi bana lao sehat sahat tunamulak basa ni Tuhani doi sude hamudo inang pature-ture honate amu namarha maranggi lasdo roha o paroha hodoi di sude paneroyo muna ima di acara bertami sonari
itu hatta maulate madipungata. Gabi jenakol. Di hamuna sude keluarga silalahi. Jadi rohami sian punguan eda hakaita jungberingin dongamu. Jala raphita punguanina di hakaita jungberingin eda malobi 30 tahun sa punguanina hita markor. On managadi ujahan ahape natahatai mulai siyan nasugutan kuncina ulah kamu may naung pinasaha ni akka hula-hula muna mulai siyan ponaniari sa hula-hula na poso akka hataw nuli hataradinggan nang songoni nang siyan akka huria tetangga jala dohonon namina asa balgamay na batu ni rumah balgama batu ni sopo bunga gari Isa pulau tali Nado mesi ayo tisi Nama buji totong narisi Mina dua itu hakai Sungkoi Sungkoi Nado mesi ayo tisi Sungkoi Sungkoi Nado mesi ayo tisi Nama rosa nasa hatu si Tuingan nasa idengani Ola domu mau dohoti Omalas ni rohatu disi Sungkoi Sungkoi Danganong besi ayat disi Sungkoi Sungkoi Danganong besi ayat disi Jala sadari umat tong adat si pasahatota tibana iya lain namion takas do diberi kami nung ngagabion di hajol maon titir maranak titir berburu marpahopus ya anak marpahopus ya boru asa dapok matong songon hatani na tua-tua balgain na batu ni rumah balgan batu ni sopok nung ngagabi lain nami naung sari matuon ung gabi ama hamu akan oposo matutu lasong do tutu di hamu lain nami nabrahamarangdi tulay nami man no sada nai may anon tui boto muna sada nai man no perdumuan ni pahupus yan anak do boru songon iba songon letak ni ulosi yan no le buah hira-hira gabi kami sesuai tu kodoh juju muna di pertuan yang boru nami son rodo kami hula-hula mu peparan puta toga sinaga boru berdo ibe berenadong di ngananon ana di kecamatan Tanjung Beringinon mau lihat mari Tuhan ala dinggat do hidah kami di pertuan yang boru nami di Tikion songon hata si dohonon nami Tuhamu totong maha memarteng tomat dari bata asang giat ditebai Tuhan nakah hipasod do tak kasilas ni roha di rumah tangga muna jalau nang lupa hamu tuak ka hula-hula muna alana upar roh kami dungulai marujung amang boru namion tarpai maro kami sebenarnya alai dang naga bihata ngurup yon tok kaharinggarum basa luhuna jadi tuhamuna sudah pinoparne naporon sada rohamuna ilo na paling utama sada jadi palitang mabagawi tumudal haus sitaruan hari muda rugabe mono dinggak kamu marsi paulo nanti kok kujur tutabian tungah apa di ulah hamuna ikut dapat tamu parsau balgama tiang ni rumah balga tiang ni so gajang tiang ni cobo ngaga gajang umur ni amang boron gajak mau umur muna akan oposo sahat solu sahat terus semua na parjolo tu hera nami madoh tu boru nami gabe na padua tu hahang gini hera nami baru na paduluh tu iboto ni hera nami tar somoni na konsep na buat kami akhirnya na baru gabe
Sada metu anak, sada metu buru. Kamu mama ngatur. Perpunguan mai tu bau pusian anak, do bau pusian buru. Jadi soni pe urus na boy kami ba asmaramu. Gabi jalan horas. Kena sama tu bisa tu dong tu nami. Si bona tulang. Si bulu. Gabi masalah horas. Siap kami bona tulang. Tolong mana terpatu pahami, tolong lebar ulus tiga jang rabu tu hamu paboron nami. Gabi jalan horas. Moro tu siap parna, kamu mana tu hol. Gabi jalan parna. Ah, so ini masih siap bona tulang. Gabi. Selagan bangsa. Tu selagan bangsa. Asa nunur. Bulan ngerti dulu berarti. Ini toh namanya hula-hula nama-nama gitu. Selagan. Jadi songonong tahatai tulu marang. Alai molotung adong pangidom siap Tuhan. Raja Nami mau lihat angge ada pesta nami haduan isi piala pun nami Raja Nami udah sikit jangan bisa kamu gimana gue terjawab gawe bicara horas jadi tulu molo songon pangatur ni uluson raba nama ngatur pun gawe bicara horas nama ngatur horas jadi ima ulus sekami sejak memang itu uluson tuhamu peparan di lain namion saluhuk nak segala rohamu nak makanya kau tiba tadi bata asal betong di pas-pason terlalu mau boto nami gabe jala horas tentang maho itu menghidup pangurupin sebelum di bata asal tong dilihat kencang di murtiho asal tong iramo tiho ay mulai itu hendak lain tak terluka berasonari dengan diulok tasadarion boy mardana di bagasan pikiran naringgan roh nasonang alani hami betong totong nomor tanyang tawat dari batasa yang giat mahi pas musalu di pudian di bere namyo ya bicara horas jadi di so di tikyo dua kami ulus gurang na tolu molo pangidon nami yang boru tuhamu taringot tuasa saha ni uluson sadamon parpungu waktu peparan emang boru nami nang jumulu sari matua ya bicara horas sadanai tu nomor hamarang emang boru namion parpungu bicara horas sadanai parpungu matung tui botone emang boru namion ya bicara horas sama pangidon nami yang boru wah gabi bicara horas sama di mata sak kami tulang ruruk monate mau lihat isi mah kita merhatas gawi-gawi alaina mangidu mahani sian anak komuna sian iya seniroha dia lama mak mau dijauhi Raja Nami sopanami non taringo bisa Raja Nami aku gue non donga sarutan nami nama mereng tu pasar itu bunga oh hulan waksi bolon gabi sopan di situ itu ada hono balgabat di rumah balgabat di sopo nunga gawi lain nami nang sawa sari madu gawi madu akabir nami akara poso satu buat holena wasatai mau ulo sikat dengan rabon saya sahabat bagaimana satu kawasan namun terpatu pahami itu hamuna paparin lekon walu lebar maulus nabus pato parna ya bicara horas moro tu sebarna tu anak tu bahopus sian anak pos sada Nabi bahopus ya boru sada dua tu nomor hamarangi sada dua tu ibu ni lekon mas sada opat opat saya mat pasidebu 5 bahamu mengatur opsi nama ngatur hon alana dadang das
nang manari tahunate alana pangiduanon secara khusus doon di pangidua sida nalau pasahatonna asa taboto manana sama dia upasahat ma usia laga.